Nah, teman-teman jika menemukan mesin cuci ada kotoran seperti ini, artinya ini bekas air sabun, dimana penyebabnya adalah seal daripada gearbox pencuci itu bocor, seal pencuci. Nah, ini bisa menyebabkan nanti ke mesin juga basah yang akhirnya korosi dan mengakibatkan mesinnya terbakar ataupun putus ataupun keropos. Maka diganti ini, jadi atas ini buka saja, ada sealnya. Sealnya kecil di sini, tinggal diganti dan mesin aman kembali ya.